Алтан дэлхэй дээрэ ажаһуудаг бүхы буряад зон Алтаргана наадандаа, Буряадай ниислэлдэ суглараба. Тиигэжэ заншалта ёһоор нааданууд, мүрысөөнүүд элдэб талмайнууд дээрэ болоно. Тиимэһээ хэн хабааданаб, хэн шүүгшэд болоноб гэжэ харахабди, мэдэхэбди. 16-дахи улас хоорондын буряад үндэһэтэнэй ехэ наадан Улаан-Үдэ хотодо июлиин 1-һээ айлшадаа угтан абаа. Тиигэжэ ехэ нааданай нэгэдэхи үдэртэ холоһоо бууһан айлшадые байрадань түбхинүүлхэ, хооллуулха болон бусад асуудалнуудта харюу угтажа абаһан талын урда байгаа. Сан хөөрхы уйраажа, саһан булараар ундалжа, урихан хабараар дэлгэржэ. Би олонхидоо лэ нютаг уһаяа магтажа дуулаха, аба эжыгээ гү, амитан ургамалые гү, тиимэрхүү хайрын шүлэг балай бэшэдэг үгы. Алтаргана ехэ нааданай хоёрдохи үдэртэ соёлой һалбариин мүрысөөнүүд эхиеэ татаа. Уран шүлэгэй мүрысөөн Үндэһэтэнэй номой санда хурса гуурһата хабаадагшадые суглуулжа, тэдэнэй шүлэг бүхэн анхаралтайгаар шагнагдаба. Булад зүрхэтэй хүбүүдэй эршэгэнүүр дайнай дүүлэн сооһоо эрхэ сүлөөтэй эхэ нютагаа амар мэндые хүргэн бусахын түлөө зальбарнаб. 16-тайһаа 35 наһа хүрэтэр, 35-тайһаа дээшэ гээд наһанай хоёр шэглэлээр мүрысөөн үнгэрөө. Хабаадагшад хоёр шатада шүлэгүүдээ хамгаалаа. Гурбадахи шатадань «Нюрган дээрээ хүхэ толботой» гэһэн сэдэбтэ 15 минута соо шүлэг зохёогоод, тэрэнээ хамгаалжа уншаха даабари үгтөө. Бурханай адистай арад зомди буруу тэмдэг хараад бү сошыш. Монгол туургата арад зон хүхэ мүнхэ тэнгэри доро мүндэлэн ерэхэ дээрээ хүхэ номин хадагаар угтуулан, эжы абадаа ерэжэ бууна. Мы приветствуем победителей, лауреатов конкурса бурятской поэзии. Буряад ирагуу найрагай мүрысөөндэ энэ удаа бүри ехэ гоёор, тэрэ ахамад наһанай хабаадагшадтаяа бүри тоожо, бүри адли һайнаар бэшэжэ байна. Удха санаа 15 минута баһа үгөөд, тэрээндэ хаража һуухадамнай, одоо наһатай тэрэ туршалгатай зонууд, одоо шүлэгшэдтэй тоожо, ер нь бараг эжэл адли байгаад. Шүлэг жааханһаа бэшээ һэм би ямаршье һаа. Тиигээд шүлэг бэшэнгүй удаһан байгааб. Тиигээд энэ жэлһээ илүү буряад шүлэгнүүдээ бэшэжэ эхилжэ байнаб. Урда урданай Алтаргана наадануудта эссе бэшэлгэ, богони зохёолой урилдаануудта хабаададаг байгаа һэм би. Тиигээд гран-при хүртэжэ байгааб. Тиигээд энэ жэл ирагуу найраг түрэлдэ оролсожо, хүсэ шадалаа урилдуулъя гэжэ һанаад, мүнөө жэл оролсожо байнаб. Шүлэгүүдтнай ямар удхатай, юун тухай ехэнхинь бэшэдэг гээбта? Юундэ зорюулжа бэшэдэг гээбта шүлэгүүдээ? Энэ Алтаргана нааданда бэшэһэн шүлэгни хадаа ехэнхинь одоо нютаг уһанай, одоо би Шарайдай басаган би, тиигээд Шарайдаа магтаһан, буряад зонуудые магтаһан шүлэгөө бэшээб, тиигээд абадаа зорюулһан шүлэг баһа энээн соо бэшээб. Горхон нютагай алтан хүрһэн дээрэ үнгэрөө һэн даа басаган наһан. Үльгэр домогтой үлгын хормойдо уулзаа һэм даа инагтаяа. Хэшэг буянтай аажам газар дээрэ хадамтай боложо угаа нэгэдээд, аба эжы гүүлээбдил даа. Аша зээнэртэеэ жаргалтай ябаабдил даа. Налайжа һуунам нарата дэлхэй дээрэ, нялха нарай һөөргөө болошоод, дулаан хандаса унтари сайһаа дүүрэн хайлан баясан ябанаб. Энэ байгаа буурал дэлхэй дээрэ эбтэй эетэй баран ябая. Элүүр мэндэ, сэдьхэл дүүрэн, элдин нютагаа суурхан ябая. Шүлэгүүд бии, но начала захалхадаа орой, ага, үтэлөөд байхадаа уже бэшээб. Үтэлжэ байхадаа, но, 3 жэл гараал даа. Бэшээд, пенсидэ ошоходоо, гэртээ һуухадаа, бэшээд, ну, толгойдо юун ороо, тэрэнээ бэшэнэб. Элдин хүхэ оршодонгой эхэ амитай бүхые энхэржэ, энержэ ябаарай, ээлжэхэ даа, хүүгэм, һаатахагүйш. Хүнэй хүн боложо, хадам хоридо ошохош. Үри бэе түрэжэ, үнэр үдхэн болохош. Үүр һүниөөр бодожо, үнеэ малдаа гарахаш. Амидаралда түүртэнгүйгөөр аршатай байха юм, басагамни. Һул муугаар бү ябаарай, хяал хэдэг байгаарай. Уур сухалые тэбшэхэ юм ухаатайхан ябаарай, басагамни. Хүнэй аягые ходо дээшэ харуулжа ябаха юм. Үрилхэжэ үдэрхые сээрлэхэ юм, үри сасаа һаа, дэлгэрдэхэ юм. Юртэмсэ гээшэмнай нюдэтэй, харахаяа хаража, даахаяа даадаггүй. Хүнэй түрүүн дуугарха һаартай, хэлэхэ үгөө сэгнэхэ юм. Хүниие муушалжа һуухаар хургаа хүдэлгэжэ һуугаарай. Оршодон гээшэмнай ой бэргэн, оодоршо обёороо һаа, уруудахаш. Абын гуламтай басаганш һаа, хойморой хүгшөөдөө зальбархаш, хуу таанадые харахабши даа, хэшээл зальбаралтай ябаарай. 33 бурханай орондо гурбан һара соо номоо табяад, гүн сургаалаа багша түгэсөөд, гуламта газартаа заларжа буугаа. Түби дэлхэйдэ багшын буухада түгэлдэр дүрсынь һүлдэ һэргэбэ. Толгойгоо дохижо, урдаһаань алхалжа, түгэс хүрэгынь мэндые хүргэбэ. Баярлан урмашан дүрые хаража, баруун мотороо зулайдань хүргэбэ. Адис хэшэг бэлэгээ хайрлажа, агуу лүндэн заабаряа адхаба. Хурса гуурһатадай үшөө нэгэ мүрысөө нэрлэбэл, эссе бэшэлгэ. Энэ мүрысөөн баһал наһанай хоёр шэглэлээр Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ үнгэрөө. Буряадта хабаатай бэшэшье, сэдэбтэ бэшэхэдэ болохо байгаа. Тиихэдэнь би хадаа Илалта, бэеэ илаха гээшэ һаань ехэ илалта гэжэ темэдэ бэшэһэн байнаб юм. Буряад хүн гээшэ хүүгэдтэй болоходоо, тэрээндээ үнэн сэдьхэлһээ дуратайгаар, хэнһээшье һайнаар хүндэлдэг. Һургуули хуудар, һургуули хуудар хэһээ гэжэ, холо ошожо һурахыень мүнгэ алтаар мяха шүлөөд хангаха. Гэр бүлэдэ хүмүүжүүлгэ һайн байбалнь, үри хүүгэдынь аба эжыгээ амиды бурхан мэтэ һанажа, эбтэй эетэйнүүд ябаха. Эссе гээшэмнай баһа нэгэ өөрынгөө бодомжолго хэлэхэ арга бидэндэ үгэһэндэнь энээндэ ехэ баяртай байнабди. Юуб гэхэдэ, би үе наһаараа гараха түрэхэһөө хойшо буряад хэлэндээ дуратай, буряад арадтаа дуратай олон үхибүүдэй нэгэн, тиигээд лэ бүхы наһаяа буряад хэлэнэйнгээ хүгжэлтэдэ зорюулнаб. Тиигээд энэ эссе бэшэхэ иимэ мүрысөөн байна гэхэдэнь, баһа нэгэ һаналаа бэшэхэ юм гү гэжэ оролдожо, нэгэ юумэ эльгээгээ һэм би. «Манай ерээдүй, манай гарта» гэжэ. Тиимэһээ энэ темэ ехэ һонин темэ намда байгаа. Сэдэб, һонин сэдэб байгаа. Би энэ сэдэб соогоо ерээдүйн 40 хүбүүндээ хандалга бэшээб. Эссе бэшэгшэд нэгэдэхи шатада гурбан сэдэбэй нэгыень шэлэжэ, бэлэн гэрэй даабаритай ерэхэ ёһотой байгаа. Хоёрдохинь хадаа 30 минутын туршада бодолнуудаа саарһан дээрэ гаргаха шата. Мүнөө тадандаа энэмнай буряад хэлэндээ гүйсэд хуу буряад хэлэтэй зон ерэшэнхэй байжа байна. Тиигээд тиигэжэ һургуулидаа һурадаг юм бидэ даа, дээдэ һургуулида һурадаг зон байна. Тиигээд нютаг нугадаа хүдөөгэй зон байна. Тиихэдээ буряад хэлэтэй яһала һайн баян хэлэтэй зон мүнөө жэл. Ахатан соо 36-һаа дээшэ, 36 хүрэтэр залуушуул илангаяа бултадаа һайн буряад хэлэтэй. Тиихэдээ буряад бодолтой, ухаантай. Яһала һонин бэшэлгэнүүдые бэшэһэн байна. Өөһэдынгөө бодол ехэнхинь, тиигээд манай лэ эгээ түрүүшын лэ мүнөө лэ даб гээд лэ энэ үедэ хэлэгдэжэ байдаг лэ, нэжэл шиидхэхэ, болошоһон шиидхэгдээгүй олон асуудалнууднай гарадаг гээбди даа, гэр бүлэ, ёһо заншал, хэлэн, эдээниие хуу оруулна. Залуушуул мүнөө энэ һайхан буряад һайхан хэлэеэ нангинаар абажа ябажа, саашань үшөө хүгжүүлхын тухайда бидэ һуралсажа байнабди. Энэ һайхан орон ханхай, энэ һайхан дэлхэй дээрэ хүн боложо түрэһэнэй ехэ хуби заяа ехээр тон һайнаар мэдэржэ, буряад хүн гээшэ ямар һайхан тэрэ золотой, хубитай, ажалтай, зүрхэлтэй, энэ һайхан гүрэнэй түлөө, обог удамынгаа түлөө байха ёһотой гээшые хуу мэдээд, нангинаар энээнээ сэдьхэлһээнь гаргажа байгааниинь залуушуулда ехэ һайнаар, һайханаар намда һанагдажа байна. Сампиловай Нарбажата музей шэмэглэлэй ба арадай уран һайханай гар урлалай мүрысөөн үзэсхэлэнэй түб болоо. Хабаадагша бүхэн ажалаа шүүгшэдэй урда июлиин 2-ой, 3-ай үдэрнүүдтэ харуулан хамгаалһан байна. Һамган дэгэлээ харуулжа лэ даа. Анхан сагһаа хойшо бүхы гоёолто шэмэгүүшын эдэ байна. Энэ мүрээ гуу гэжэ байһан. Энэ мүрээ гуу юугээр, шүрөөр хэдэг байһан. Эндэнь мүнгөөр хээд, шүрөө мүнгөөр иигээд табалаад хэдэг байһан. Иимэшүү байһан. Энэ ута бэшэ, музей юумээр хүн хаража, хуу мэдэхэ таамаг юумэнүүдые хэжэ болохогүй. Ута богониинь шаа тааруулаад хэхэ ёһотой. Тиигээд нютаг нютагай, хори буряадай дэгэл бидэ оёно гээшэ аабзабди. Тиигээд хадаа нютаг нютагай баһа чуть-чуть халта-халта ондоотойшог байдаг. Тэрэниие баһа тиимэ байдаггүй, иимэ байдаггүй гэжэ баһа илгааень ехээр илгажа болохогүй. Хүн өөрынгөө нютагта халта ондоохон нэгэ тэрэл шэгтэн лэ адли, ехээр һэлгүүлэнгүйгөөр байһан шэгтэн халта өөһэдынгөө маяг оруулна. Жэшээнь, манай Агада энэ һамган дэгэл, басаган дэгэл иимэ хара хүбөөтэй байгаа гээшэ даа. Энэнь удхатай юм гэхэдэ, тэрэ гэр бараандаа муу юумэ оруулхагүй гэһэн. Тиигээд юун, тиимэ удхатай, хүбөөшьегүйгөөр хэжэ болохо. Энэ татааһан, юундэ татааһан гэжэ нэрэтэйб. Энэ татаад ябаха гэһэн. Һамган болоходоо татааһатай дэгэл үмдэдэг байгаа. Юундэб гэхэдэ, энэ татаха гэжэ үгэһөө гараһан. Бэеынь тэрэ хубилалта болоно гээшэ даа, гэдэһэ юумэтэй, тиихэдэнь татаад, иигээд гоёор харагдахын түлөө энэ татааһан гэжэ нэрэтэй. Татааһан заал һаа улаан, шара хоёр байха. Ногооноор, одоо тиихэ ондоогоор хэжэ болохогүй. Татааһанай тэг дундуур нарийханаар оёотой байна. Юундэб гэхэдэ, энээхэн хоёр харгын, наһан соогоо сэхэ харгыгаар ябахаб гэһэн удхатай. Эндэ баһа оёотой байха, дүтэхэнэ. Энэнь баһа тиимэ удхатай. Хуу тиимэ удхатай лэ даа. Үбэлэй дэгэл элдэб янзын арһануудаар хэнэ: ямаанай, хониной, нэхэ арһаар, хагса, үзүүр хагса, хурьганай арһан, хурьган дотор гэдэгбди. Энэ мүнөө танай анхаралда хурьган дотор байна гээшэ. Хурьган доторнь энэ гоё жандаан бүдөөр яагаатай, хушаатай. Тиигээд энгэрийн энэ ногоониинь, үгы һаа ногоонооршье хэжэ болохо, хүхөөршье хэжэ болохо, дашани удагаар варкадаа байхадаа манда сагаан шүнгөөр хэжэ болохо гэжэ ойлгуулдаг һэн. Юундэб гэхэдэ, энэ хүхэ тэнгэри харуулһан, тэнгэри харуулһан, тиимэ хадань ямарааршье һаань һаруул үнгөөр хэхэ ёһотой гэжэ манда харуулдаг байгаа. Тиигээд энэ тобшо юумыень хадахадаа сохимол сохижо зорюута, ородоор хэлэбэл, плетение тесьмы из пяти ниток гэнэ. А зорюута энээндээ тааруулжа, зохидоор тэрэ хадаатай байна бшуу даа. Тиигээд саашань энэ газарай эрьесэ харуулна. Тиигээд баһа нэгэн юм болохо, ородоор хэлэбэл, спор. Эндэ юундэ хүбөөлнэбта гэдэг. Эдээниие таамаг бэшэ, бидэ одоо шэнжэлээд, музей юумээр хараад, анхан сагта хүбөөлөөтэй лэ байһан. Тиихэдэнь тиимээр хүбөөлнэбди. А хүбөөлэншьегүй хэжэ болохо. Энэниинь эрын гурбан мууе, энэ улааниинь һуга доогуураа хаянаб гэхэ. Тиихэдээ гахайлиг, могойлиг, тахяалиг. Тиихэдээ гахайлиг гэхэдээ эрдэм һургуулитайб, могойлиг гэхэдээ хорто зорилго намда байхагүй, тахяалиг гэхэдээ үнэн сэхэ нүхэртөө ябадаг хүнби гэһэн удхатай. Тиимэ удхатай байха. Тиигээд энэ үбэлэй дэгэл энэ туруутайшье байдаг, туруушьегүй байдаг, турууень элдэб янзын арһануудаар хэдэг. Тон жинтэй, тон сэгнэдэг арһан энэ халюун гээшэ. Энэмнай голой эрьедэ байдаг, гол соо байдаг амитан. Энээниие зорюута холын газарһаа асаржа, халюун. Мүнөө хэмэл халюунууд байдаг, ургуулһан хитадта. А энэ тон гоё нээрээһээ халюун. Энэ хуурамгша гэжэ нэрэтэй, энээхэн сагааханиинь. Энэниинь ехээр хэжэ болохогүй, 1 сантиметрээр хэхэ. Ехээр хэхэдэ гоёор харагдадаггүй. Тиигээд малгайнуудынь энэ шэгэбшэтэй ямар юунэй арһан бэ? Шэгэбшэтэй малгай, энэ шэлүүһэнэй арһан. Тэрэ малгай булганай арһан. Аха. Так, малгайнуудынь тэрэ энэ юун гээшэ даа. Иигээд тэрэ хориин 11 эсэгые түлөөлжэ, энэ 11 иимэ хуняа хүшөөһэтэй. Тиимэл байхал даа, залаа. Иимэ хүүхэлдэйнүүдые из полимерной глины хэнэб, тиигээд, ну, 5-6 жэлээ хэжэ байнаб, тиигээд, ну, наймаад, жаахан куклануудые хээд табидагби, тиигээд, ну, хүнэй нюурнуудые һажаалдаад хэдэгби. Алтарганада юу асаржа ерээбта, энэ юумэ хэзээ бүтээһэн байнабта? Тии, энэ зорюута Алтарганада гэжэл бүтээһэн, тэрэ манай округоймнай юундэ. Хэды зон, хэн яахаб, хэдэн эхилһэн даа, где-то февраль соо гээшэ гү даа, эхилээ где-то юумэнүүд. Тиигээд энэ юун бэ гэхэдэ, ну, нэгэ хэды ажалнууд хадаа урдань бүтээһэн ажалнууд байна. Тиигээд энээхэн һая бүтээһэн энээхэн, за, Барга баатарнай хэн гээшэб гэхэдэ, мэдээбэт даа, баһа тэрэ бүхы буряадаймнай тон бии болгоһон праотец гэдэг гээшэб даа, ородоор хэлэхэ болоо. Тиигээд тэрэмнай баһа нэгэ суутай юутэй, тиимэ баатар хүн. Бүхы тэндэһээл бүхы бидэ буряад зон бии болоһон. За, гурбан хүүгэдтэй байһан гэдэг. Энэ түүхөөрөө. Тиихэдэ нэгэниинь тэрэ Олюудай, тэрэ мүнөө тэрэ калмыгууд гэдэг энэ. Калмыгуудай юуниинь гээшэ. Хоёрдохинь буряадай, буряадайшье эхирид булагуудай юунууд гээшэ. И хоридай гээшэ, манай хори буряадай гээшэ. Тиигээд энэ бүхы юумэндэ һэеы гэртээ һууна тэрэ. Но ерээдүй сагта ямар юумэ болохо юм бэ гэжэ һанаа алдажа һууна юм ааб даа баһа. Нэгэл думает юм бэзэ. Ямар байха юм даа энэ хүүгэднай гэжэл һанаа. Но тиимэ нэгэ юумэ. Кусочек, кусочек, аха, нэгэ далёкой жизни гэхэ юм гү даа, тэрэ буряадаймнай тон узууртан ямар байгааб гэжэ. Тиигээд энээниие хэһэн, саашань энэ табан хушуу мал. Но табан хушуу мал хэхэдээ тэрэ мүн тон адляар нөөхи һажаалдаад бэшэ, халта тэрэ стилизованный гээд хээтэй. Юундэ гэхэдэ зорюута баһа элдэбынээр байха ёһотой гээшэ даа. Бүхы дархан хүн гээшэмнай баһа элдэбынээр туршаха надо же тэрэ юумэнүүдые, яагаад болодог бэ, яагааб гэжэ. Тиигээд энэ юумэ элдэбын нөөхи баһа разных стилях гэжэ хэлээтэй юм. Иимэл даа. Тиигээд, но эндэ тэрэ маршал гэжэ даа, Жуков, тэрэниие баһа би тэрэ дуратайб энэ хүндэ. Шанга хүн гэжэ һанадагби. А саашань энэ минии вообще дархан угтайбди. Үзөөн нютагай. Хүгшөөмни юумэ хэдэг, абамни хэдэг байһан, дасанда хэдэн бурхан юухэ бэрзэ. Өөрөө хэдэг, хүбүүмни хэдэг, басагамнай хэдэг. Тиигээд нэгэ хүбүүнтэеэ иигээд баһа сугтаа хээд. Энээхэн хадаа тэрэ Дүлэн Болдогто Чингис хаанай түрэһэн нютаг гээшэб даа. Тэндэ уже туристический маршрут бии. Тиихэдэнь тэрэ маршрутай юундэ иигээд худалдаха гэжэ энээхэн хадаа. Энээхэниие юун гэжэ һанана. Энэшни тэрэ һүр гэдэг юм. Энэ тэрэ һүтэй, юутэй, ведротой һүн соо иигээд лэ үргэхэдэшни энэ юһэн юумэ сразу тараад ябашаха. Энэшни тэрэ бэзэлээ бэлэг боложо яадаг, баһа сувенирный продукция гээшэ. Тоже хүнүүдтэ, эхэнэрнүүдтэ, если гэртээ яагаа һаа, нэгэхэн нэгэ юумэн соо хээд, тэндэ иигээд лэ газаа гараад, балкон дээрэ городой һаа, үргөөд лэ иигээд. Баһа юумэн гү тиихэ. Энээхэн иигээд тэрэ ташуур. Энэ хоёр юутэй, юун бэ гэхэдэ, энээниинь энэ газар руу, морин газар дээрэ ябаха, энэ тэнгэри, энэ луу. Иигээд хоёр тээшээ аймшагтай ехэ удхатай юм ааб даа. Энэмнай удхынь хөөрэхэ болоо удаан болохо, но бүхы буряад гэр бүлэнүүд гэртээ иимэ ташуур хээд байха хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, муу һанаһан ороһон хүн хараа һаа, ташууртай байна гэжэ хараа һаа, юушье хэлэнгүй гараад ябашаха. Юундэб гэхэдэ, тэрэ ерээд муухайгаар хэлэхэдэнь, гараһанайнь һүүлээр абажа ерээд, тэрэ хойноһоонь иигээд элдэбынээр муухайгаар хараагаад яашахадаш, тэрэ хойноһоонь абаад ябашаха, тэрэ гэр соошни сэбэр болошохо. Тиимэ удхатай юм. Тиихэдэнь бүхы зон иимэ гэртээ үлгөөд байха. Ажалаа хөөрыт даа, юу асарһан байна гээшэбта Алтарганада? За, Алтарганада нэлээ иимэрхүү юм. Соёл, малшадай тухай зөөдэл, эжы зөөдэг байһан урдандаа. Энэ монгол гэр, иимэрхүү энэ монгол гэр болоод, сар тэргэ, морин, хүүхэлдэйн, нэмээд, Иимэрхүү юумэшье асарһан би. Хурьганай нооһон болоно, тиимэ гү? Тиимэ, хурьганай арһан. Хурьганай арһаар, тугалай арһаар баһа хэдэг энэ шагайн тулам. Две коллекции соединено. Первая коллекция отражает культуру бурятскую, красоту и любовь. Вторая коллекция — это легенда о селке. Это девушки, которые превращаются в нерп. Вот. Если кратко. Если более подробно, то есть вот QR-код, можно перейти и посмотреть более полную легенду, видеоролик. Как давно занимаетесь? С детства. Вот. Передаётся из поколения в поколение. Я очень горжусь своими корнями, которые передают мне эти знания. Вот. И через мои руки, через призму искусства я любовь своих родных в виде кукол представляю. Энэ буряадын одоо бүхэл одоо нэгэ одоо амьдралыг харуулсан л зураг юм даа. Тэгээд ингээд түр найр хийгээд, ингээд бүхэл одоо тэгээд л одоо тэр нүүдэл, суудал бүгдийг л одоо зориулж хийсэн. Энэ дан нооһон. Энэ ингээд нооһон. Энэ ийм хар зурагнуудынь нөгөө тэмээнэй зогдор өөрөө ээрч байгаад, ээрээд, зогдороо угаагаа, тэгээд ээрээд. Тэгээд тэгж байгаа, тэгээд энэ чинь, тэгээд энэ зээглэсэн. Одоо зээгт тэмээнэй утсыг зээглэж оёсон юм байгаа. Тэгээд хар зураг нь бол зээглэж оёсон, а элээнүүд нь бол хуу шивэж оёсон. Шивүүрээр ингээд шивэж оёсон. Энэ ажалаа хэды удаан хээт? 2 жил хэртэ хийсэн. 2 жил. 2 жил. Хубсаһа хунар, гоёолто зүүдхэл, гэрэй хэрэгсэлнүүдые, гар бэлэгүүдые бүтээдэг Буряад Улас, Эрхүү можо, Үбэр Байгалай хизаар, Монгол Улас болон Хитадай Шэнэхээнһээ бууһан уран гартад сугларжа, ажалнуудаа дурадхаа. Урлагшад аяар долоон шэглэлээр энэ мүрысөөндэ хабаадаа. Шүүгшэд хадаа бидэ эгээ тэрэ гурбан тэрэ шата, олон хэды номинаци болоноб даа. Зөөлэн материал, түмэр гээд, гурбан эгээ һайн ажалынь яахын хатуушаг байна. Мүрысөөндэ нэгэ хабаадагша табан бүтээл дурадхаа. Гол эрилтэнь — тэрэ ажалнууд шэнэ, урид үнгэрһэн Алтаргана нааданда оролсожо үзөөгүй байха ёһотой байгаа. Буряад Уласай типографиин «Хэб хаб» гэһэн түбтэ баримтата ба уран һайханай киногой мүрысөөн үнгэрһэн байна. Түүхын хуудаһа ерэн харахада, кино шэглэлээр мүрысөөн аяар 2006 ондо анха түрүүшынхиеэ эмхидхэгдэжэ, эхи татаһан бэлэй. Хугасаанай хувьд 3-һаа 4 һара болоһон, олон газар ябажа, ярианууд, дүрсүүдээ баһа түүгээб, амьд сэрүүн байгаа автор хүмүүсээ Улаанбаатар хотод ошооб, Дала һомондо ошожо яриагаа абааб, сумдуудаар баһа ябааб гээд олон одоо цаг хугасаа, минутые энд одоо зарцуулж, өнөөдөр киногоо шүүгчидтэ үзүүлээд, булай һайхан баяртай байна. Аяар 20-ёод жэлэй саашанхитай сасуулбал, оршон үедэ шэнэ онол арганууд элбэг. Элдэб янзын камеранууд, гадна гар утаһааршье кино буулгаха арга боломжонууд бии болонхой байна ха юм. Байгша оной мүрысөөндэ аяар 40 гаран ажалнууд хабаадаба. Энэмнай олон гэжэ хэлэхэ байнабди. Тэрэнэй ехэнхи хубинь баримтата кино. Баримтата гээшэмнай хүнэй уран вымысел гэдэгбди, художественный, элдэб юумэ оруулаагүй, тон байһан соонь иигээд лэ түүхэеэ шэнжэлжэ, арад зонойнгоо түүхэ намтарые һэргээн бодхооһон иимэ удхатай олон кинонууд ороод байна. Тиихэдэ уран һайханай талаар үсөөн кино байна. Тиигээд уран һайханай кино гээшэ иигээд бэлдэхэ талаар, зохёон байгуулха талаар нэгэ ехэ ажалтайхан гээшэ ааб даа. Тиигээд саашадаа энэ Алтарганынгаа аша туһаар энэ буряад кино гээшэ хүгжэхэ, дэбжэхэл гэжэл ехэ найдалтай байнабди. Бидэ манай бүлгэмтэй энэ баримтата киногоор манай буряадай оршон үеын урлаг тухай, манай хото тухай, манай үе саг тухай хөөрэхэ һанаатайбди. Энэ мүрысөөн буряад арадай соёлой уг баялиг сахин хамгаалха, дэлгэрүүлхэ, залуу авторнуудые дэмжэхэ, буряадуудай хоорондохи соёлой холбоо бэхижүүлхэ үүргэтэй. Гадна урилдаанай эмхидхэгшэд байгша онһоо эхилжэ Алтаргана нааданда оролсоһон кино ба фильмүүдэй суглуулбари зохёохо хүсэлтэй. Мүн урда фестивалиин ажалнуудые оруулхаар хараалагдана. Бэеын соёлой, тамирай ордон хэдэн мүрысөөнүүдэй түб талмай боложо үгэбэ. Уран һайханай гэрэл зурагай мүрысөөндэ улас можонуудай, хүршэ гүрэнүүдэй дүй дүршэлтэй эрхим зураг буулгагшад ажалнуудаа дурадхаа. Би уже хоёрдохи хабаадажа байна. Монголдо хабаадахадаа бронза абаһан би. Мүнөө болоходонь уже долоон фотографи наашань асараа. Би буулгаха, фотографи хэхэдэ яһала дуратай, тиигээд буулгахадаа хүн зониие буулгаха дуратай. Тиигээд тэрэ заал һаа гээд постановочный фотографи бэшэ, мүн холоһоо буулгажа хэнэ, тиимэ фотографи дуратай лэ даа. А би уже һургуулиһаа буулгадагби. Тус гэрэл зурагай мүрысөөндэ аяар 100 гаран ажалнууд мэдүүлгэ оруулһан байна. Тиигэжэ хүнэй сэдьхэлэй байдал шэг шарайдаа гаргажа байһан, буряад арадай һуудал байдал, тоонто нютагай үзэсхэлэниие тодоор харуулжа байһан ажалнууд дээгүүр сэгнэгдээ. Мүрысөөн «Минии түрэл нютаг» болон «Буряад арад» гэһэн хоёр шэглэлээр үнгэрөө. Тэрэ бүхы зурагуудынь энэ буряад хүнэй онсо, энэ юун гээд хэлэдэг бэ даа, нэгэ нюур шарай гэхэ гү, энэ яажа тэрэ мүргэлдэ ябана, яажа тэрэ тамирай юунүүдые, мүрысөөндэ ябахадаа бэеэ шангадаад ябана гү, һайнаар ябана гү, этигэлтэй мүргэнэ гү, тэрэ юунүүдые хуу, илгаануудые гоёор гаргадаг. Вот тэрэниие бидэ шэнжэлжэ хараад, тэрэниие нэгэ түрүүшын һуурида гарганабди. Тэрэнһээ гадна тэрэ «Минии түрэл нютаг» гээд байна. Тэрэ түрэл нютаг гэдэг хада уулатай газар. Манай уһа, тэрэ мүрэнүүд, тэрэ тойроод байһан тала дайдамнай хэды гоёор харагдана гээшэб. Номой мүрысөөн үзэсхэлэн баһал энэл тамирай ордон соо дэлхэгдэһэн байна. Тус мүрысөөн аяар зургаан шэглэлээр үнгэрбэ. Мүнөө «Монгол мориной соло» гэжэ номоо табяаб. Тэрэмнай хадаа юун тухай ном бэ гэхэдэ, тэрэ монгол морин дайнда ошоод, эсэгэ хамгаалгын, эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда ошоод, тэндэһээнь һөөргөө нютаг тээшээ гүйгөө, Монгол тээшээ. Тиигээд Монголдо хүрэһэн байна. Тиимэ удхатай туужа. Хүүгэдэй зохёол, уран зохёол, проза, оршуулагдаһан уран зохёол, публицистика, буряад арад тухай бусад хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн ном. Эдэ бүгэдэ шэглэлнүүдтэ Оросой улас можонуудай, хүршэ гүрэнүүдэй хабаадагшад хэдэн жэлэй туршада оролдожо хэблэһэн номуудаа шүүгшэдэй урда дурадхаа. Иимэ мүрысөөнүүд тон ехэ удха шанартай, тон шухала. Яагааб гэхэдэ, хэды олон номууд гаража байгаа хадаа, һайн номуудые шэлэхэ, шүүхэ гээшэ манай уялга. Гансашье уран зохёолшодой холбооной бэшэ, мүн манай урдаа хараха эрдэмтэдэй, хэлэ бэшэгэй эрдэмтэдэй, тиигээд юунэй, дээдэ һургуулиин багшанарай, дундашье һургуулиин эрдэмтэ бэрхэ багшанарай энэ тон ехэ ажал болодог. Тамирай ордондо үнгэрһэн үшөө нэгэ мүрысөө үзэсхэлэн тэмдэглэмээр, юуб гэхэдэ, буряад-монгол уран бэшэгэй мүрысөөн. Дээрэһээ доошо хүндэлэн, урдын ойгуурай үзэглэл дээрэ үндэһэлэгдэһэн хуушан монгол бэшэгээр элинсэгүүднай бэшэгтэ ороһон түүхэтэй. Мүнөө үедэ буряад үзэг кирилл болоһоншье һаа, урданай үзэсхэлэн гоё, монгол арадуудые нэгэдүүлдэг бэшэг буряад арад дотороо дэлгэрһээр. Уран бичлэг бол яг хүний тухайн сэтгэл зүйг тухайн бүтээл дээр буулгадаг хамгийн гоё хэлбэрүүдийн нэг. Би уран бичлэгийг бичгээр маш их тайвшрал авдаг. Дээрээс нь илүү өөрийнхөө бүтээл сэтгэлгээг хөгжүүлдэг. Тэгэхээр уран бичлэгийг бичих сайхан. Тон түрүүн монгол бэшэгтэ һонирхожо эхилээб, мүн бэшэгтэнь. Тэрэ урданай һудар номууд, тиимэ номой жорнууд, эмэй жорнууд гэжэ тэрэндэнь монгол бэшэг дээрэ хуу байһан. Тиигээд дараань энэ хэн, уран бэшэлгын гээд уралигтай танилсаад, тиигээд өөрөө гээд бэшэжэ һурмаар байна гээд, тиигээд манай Арюна багшатай танилсаад, тиигээд «Титим» арт-студида ябажа эхилээб. 16-тайһаа 35 наһа хүрэтэр, 35-тайһаа дээшэ гээд хоёр наһанай шэглэлээр мүрысөөн үнгэрөө. 2 сагай хугасаа соо Дондог Улзытуевай шүлэг уран гоёор, ёһо журам сахима зүбөөр бэшэхэ даабари хабаадагшадта үгтэһэн байгаа. Бидэ Алтаргана нааданда эгээ бэрхэ, эгээ абьяастай уран бэшээшэдые суглуулаабди. Тиигээд мүнөө гээд хаража байхада, гоёор бэшэнэ. Бэрхэнүүд байна. Монголһоо ерэһэн хабаадагшад гоёор бэшэдэг. Тиигэжэ ойлгохоор байна. «Алтан саг» гэһэн сэтгүүлшэдэй мүрысөөндэ бүхы Буряадай һонинуудай юртэмсэдэ дүй дүршэлтэй болоһон мэргэжэлтэд хабаадаба. Эндэ буряад арадай баян түүхэ, соёл, ёһо заншал тухай медиа материалнууд шүүгшэдтэ дурадхагдаа. Энэ мүрысөөндэ оролсожо байхадаа ехэ би баяртай байнаб. Һанаа сэдьхэлдэмни ехэ доһолгоотой байна. Тиигээд энэ мүрысөөндэ би гурбан ажалаа эльгээһэн байнаб. Тэндэһээ хоёр ажални иишээ оробо. Нэгэ ажални Түнхэнэй аймагай Мондо нютагай аха захатан Баатар Бальжинович Хошкоев тухай дамжуулга бэлдэһэн байнабди. Хоёрдохи ажалнай «Буряадай түрүү алдартан» гэһэн дамжуулга. Тэндэ бидэ Буряадай мэдээжэ багша Жалсан Батуевич Санжиев тухай дамжуулга бүтээһэн байнабди. Буряад ТВ субагай сурбалжалагша Александр Цыренов гурбан эрхим ажалнуудаа эльгээжэ, илагшадай тоодо ороо. Буряад хэлэ соёл хүгжөөхэ, һэргээхэ, дэлгэрүүлхэ талаар энэ сэтгүүлшэдэй үүргэ, нүлөө тон шухала гэжэ бодогдодог. Юундэб гэхэдэ, эдэ зомнай хадаа мүнөө тиимэ тон олон бэшэшье һаа, буряад хэлэеэ үдэр бүхэндэ минии зэбсэг гээшэ гээд ябадаг зон болоно гээшэ ааб даа. Энэ буряад хэлэеэ үдэр бүри мүлирүүлжэ, гүнзэгырүүлжэ, өөһэдөө ябахаһаа гадна энэ арад зондо иимэ хэшээл хэжэ үгэжэ байдаг, иимэ ехэ шухала үүргэтэй зон гэжэ би тоолодогби. Буряад арадай соёл, ёһо заншал болон ёһо гурим, буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ тухай асуудалнуудта анхарал хандуулга, олондо мэдээсэл тарааха хэрэгсэлнүүдэй түлөөлэгшэд ба сэтгүүлшэдые дэмжэлгэ ба урмашуулга тэдэнэй дунда суг ажал хүгжөөлгэ мүрысөөнэй гол зорилго болоно. 16-дахи улас хоорондын буряад үндэһэтэнэй ехэ наадан Буряадай ниислэлдэ аяар 5 үдэрэй туршада үргэн дэлисэтэйгээр нэержэ түгэсэбэ. Дэлхэйн алишье зүгтэ ажаһуудаг буряадууд хаанашье, хэзээдэшье нэгэдэжэ, эбтэйнүүд, жаргалтайнууд һуухамнай болтогой. Дахяад Эрхүү можодо үнгэрхэ найр наадандаа уулзатараа баяртай. До новых встреч, друзья!